Шупашкарти чукун ҫул вокзалне тӗлӗнтермӗш пуйӑс килсе ҫитрӗ. Вӑл пирӗн республикӑра пурӑнакансене Раҫҫей чукун ҫулӗсен иртнине, хальхине тата малашлӑхне кӑтартса пама пултарать. Нанопуйӑс Чӑваш Ене Шупашкарта иртекен чукун ҫул техники кӑларакансен конференцийӗн витӗмӗпе килнӗ. Шупашкара килсе ҫитиччен ҫак поезд Ҫӗмӗрлере тата Канашра пулнӑ. Раҫҫей тата ют ҫӗршывсен компанийӗсен инноваци проекчӗсемпе паллаштаракан куҫса ҫӳрекен курав комплексӗ сакӑр вакунран тӑрать. Паян поезд хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе Чӑваш Енре пурӑнакансене тӗлӗнтерчӗ. Ҫынсем иртенпех вакунсенче вырнаҫнӑ экспозицисемпе тӗлӗнсе паллашрӗҫ. Кашниех мӗнле-тӗр инноваци проектне е компание халалланӑ. Курма килекенсем пуйӑссен пӗчӗк копийӗсемпе, вакунсен пайӗсемпе паллашрӗҫ. Экскурсоводсем хӑнасене тиев тата ҫынсен лартса ҫӳрекен электровозсемпе тепловозсене кӑтартрӗҫ. Вӗсем хӑватне кура пӗр-пӗринчен еплерех уйрӑлса тӑни пирки каласа пачӗҫ. Ҫавӑн пекех куравра тӗрлӗ модельлӗ чукун ҫул транспортне курма та май килчӗ. Куракансем Адлерти аэропортӑн чукун ҫул терминалӗн тата Байконур космодромӗн чукун ҫул комплексӗн пӗчӗклетнӗ копийӗсемпе те кӑмӑлласах паллашрӗҫ. Куҫса ҫӳрекен куравра юлашкинчен шутласа тупнӑ ядерлӑ ракетӑсен моделӗсене тӑратнӑ. Ҫавӑн пекех экскурсоводсем атомлӑ электростанцисем сирпӗнес пулсан вӗсене сиенсӗрлетмелли мелсем пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Чукун ҫул тытӑмӗнчи вӗренӳ тренажерӗсем патӗнчен те ҫынсем татӑлмарӗҫ. Кунта кашниех тренажерсем ҫине ларса хӑйсене тӗрӗслеме пултарчӗ. Питӗ интереслӗ иккен. Тӗлӗнтермӗш пуйӑс Шупашкарти чукун ҫул станцинче нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗчченех пулать.